Пӱӱл республикада писательлер пірігізіне 70 чыл. Саблығ поэт, драматург паза РСФСР-ның искусствоҷа саблығ деятелі Михаил Кильчичаковха 100 час толча. Аның хоостыра Хакас чирінде писательлер чылы чарлал парған. Тимнегліг тоғыс тізең азынадох пасталған. Анаң сығара піс республиканың ӱлгӱнедегі улуғ писательлерді, эме, хаҷанох мин пістің улуғ пастыхтарға, ӧӧркі пастыхтарға пиргем чаҷын, эме, пістің Хакасияда пу чылда адап саларға писательлердің чылы, чайаачылардың чылы Хакасияның. Мының пасха республиканың ӱлгӱлері пасчатхан чонға кӧп хабазығ пирерге кӱстенчелер. Иди сағамғы туста бюджеттің полызиинаң орындағы авторларның кинделері сығарылчалар. 5 чыл изере иң артых поэт, писатель, драматургтарға Моисей Баиновтың паза Николай Доможаковтың адынаң литература сыйыхтары читірілчелер. Чыл сай республика пазының стипендиязына марығлар иртірілчелер. Аннаңар пайрамнығ программа салыл парған кибірҷе тимнелген. Чиит палаларға паркта ниме мероприятиелер иртер. Хазахтап сӧлезе, «Читаешь ты, читаю я, читает вся Хакасия». Анда конкурс полар школаларда. Школаларда иртірерлер, районнарда иртірербіс конкурстар. Мероприятиелер кӧп полар. Культура министерствозы пу тоғысты Хакас чиріндегі чайаачыларны пӧзік синге кӧдір салар пӧгіннең апарча. Мының пасха чииттерні литература тартып, оларның чайаачы хылыхтарын ас пирерге кӱстеніс иділче. Писательлер чылы ол пӧгінні толдырарға уламох полызар. Аннаңар пісті пу чағында аймах тоғазығлар, хығырығлар паза наа сығарыстар сағыпчалар.